і розкритикував свого російського колегу за способи виправдати свої злочини. Я постійно розмовляю з президентом Зеленським. Я також вирішив залишитися на зв'язку і буду підтримувати зв'язок скільки зможу і скільки буде потрібно з президентом Путіним, щоб переконати його відмовитися від зброї. Франція може максимально допомогти в рамках поточних переговорів, щоб якомога ефективніше запобігти розширенню конфлікту. Тим часом Франція полює на припарковане багатство російських олігархів у своїй країні. Досвідчених мисливців там виокремили у спеціальний загон при міністерстві економіки. І перший улов, так би мовити, вже є. Заарештували яхту вартістю у 190 мільйонів доларів. Імені власника офіційно не розкривають, та французькі ЗМІ пов'язують її із президентом російської нафтової компанії Ігорем Сєчиним. Судно якраз е, збиралося екстрено відчалювати, та його перехопив митний патруль, за що отримав публічну похвалу від французького міністра економіки. Ще одну яхту напередодні конфіскували у Німеччині. Її вартість оцінюють у 600 мільйонів доларів. А належить вона, повідомляє Форбс із посиланням на свої джерела, російському мільярдеру Алішеру Усманову, що загримів до санкційних списків ЄС через російську війну проти України. Е, Також ще один підсанкційний олігарх Роман Абрамович продає футбольний клуб Челсі. Гроші, каже, підуть до спецфонду для допомоги постраждалим від війни на території України. Британська преса пише, що Абрамович на це пішов, бо боїться санкцій. А українська правда, посилаючись на дані розвідки, пише, що в елітних колах у Москві паніка. Вони евакуюють своїх рідних за кордон. А рівень недовіри до Володимира Путіна, що почав цю криваву війну, підвищується. The three waves of sanctions we introduced are already having an impact. Три хвилі санкцій, які ми запровадили, вже впливають на російську економіку і, отже, на військові зусилля Путіна. І ми будемо вживати додаткових заходів, якщо ситуація на місцях погіршиться. Водночас ми готуємося до бумерангу. Зокрема, працюємо над диверсифікацією нашого енергопостачання. Нам потрібно стати незалежними від російських нафти, газу та вугілля. Are indeed increasing our supplies of LNG. Знову новий історичний максимум сьогодні і курс російського рубля стрибнув до 114 114 рублів за долар на торгах. А російський Сбербанк через масовий відток депозитів забирається із Європи. Це якщо говорити про негайний ефект від санкцій. Та загалом мушу зазначити, це все ж гра вдовгу. Що стане із російськими банками через запровадження обмеження, які у Європейському Союзі називають безпрецедентними, буде зрозуміло за три тижні, каже російський бізнесмен і мільярдер Олег Дерипаска. Каже, що залізна завіса уже опущена і удар по економіці буде нищівним. І дефолт, який пережила Росія 1998-го, не йде, мовляв, у жодне порівняння. Нервується Дерипаска, знов закликаючи припинити війну і розпочати мирні переговори. До кінця, правда, не зрозуміло, якій саме країні він ці заклики адресує. Колеги. Дякую тобі, Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свободи із Європи відстежує, як е, європейські санкції впливають на Росію, на російських олігархів, і, зокрема, розповіла про чергову зустріч Путіна з Макроном, від якої, схоже, Макрон не залишився задоволеним. Свята, і маємо оперативну інформацію. Надійшло мені відео, прошу показати його зараз, з Енергодару Запорізької області, от біля атомної електростанції. Російський агресор випустив кілька ракет. Ми знаємо, що зранку вийшли люди і намагалися от живим щитом стримати в- російських військових, а от зараз люди Так, ну ми бачимо знаю, що вибухи робити. біля атомних об'єктів в будь-якому разі, щоб це не було, як- який би це не був снаряд, це в будь-якому разі е, жахлива небезпека. І, звичайно ж, теж будемо чекати оновлень цієї інформації. Також маємо новину про те, що тільки но десь пролунав потужний вибух в центрі Харкова, харків'ян, е, в яких зараз здається повітряна небезпека. Також закликаємо бути обережними е, і бути в укриттях, е, щоб там не було. Ну а ми рухаємося далі. Від самого ранку палає Житомирський напрямок. Ворожим танкам удалося прорватися до річки Ірпінь. Звідси до перших будинків столиці лічені кілометри. Але українським танкістам удалося виграти дуелі з ворожими панцерниками. Один із них точно вже росіянам не прослужить. Наш Олександр Загородний побував у самому пеклі бою. Він першим побачив покинутий ворожий танк. Його обстріляли, але з ним усе добре. І ось його репортаж із відвод. Дивіться. Україна в вогні і Україна чинить опір. За моєю спиною це величезний логістичний центр в околицях Києва. Тут горить електроніка, запчастини до автомобілів. Горять мільйони доларів. Ця масштабна пожежа розпочалася одразу ж після ранкового запеклого бою. Незрозуміло яким чином, але саме на це перехрестя якимось дивним чином прорвалося чи то 5, чи то 6 російських танків з літерою В. Зав'язалася танкова дуель. Наші били прямим наведенням по них. Вони відповідали. Очевидно, їхні снаряди якраз і поцілили у цей логістичний центр. А зрештою, танки ворожі відійшли. Я висунувся, пішов туди далі подивитися і побачив один з танків. Я здивався, він не підбитий. Він, він в робочому стані. Власне, як це все виглядає, подивіться. Ось так кинули все. Навіть працює, здається, маса, радіо, кулемет. Все на місці. Ось так вони воюють. Кажу, танків було 5 чи 6. Один залишився тут навіки. Ось їхня робота. Горять склади. Зрештою, ворог відступив в напрямку Капітанівки і села Мила, але не всі. А місцеві мешканці нам розказали, що е, вони побачили, що в їхній бік поїхало лише три танки. Отже, два чи три танки залишилися е, тут. І очевидно, не всі підбиті. Отже, наші військові скоро заберуть хороші цінні трофеї. І буквально щойно я передав інформацію про танк ворожий місцевій самообороні. Хлопці сказали, якщо там закінчилося просто пальне, вони зараз зальють туди літрів 20 солярки і спробують відігнати його на наш бік. Якщо ж проблема серйозніша, то його просто спалять там. Отже, стоянка тримається. Місцеві кажуть, своє слово вже сказали мешканці Ірпіня, Бучі та Гостомеля. Тепер справа за мешканцями Стоянки, Горенич та Капітанівки. Кожне село стане поперед горла ворогові. Олександр Загородній. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Birinci qırımtatar telekanalı yayında, studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve studiyamızda Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov bar. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Savaşnıñ sekizinci künü, sayğılı arqadaşlar, ve ATR telekanalı bugün sizlerni studiyada kene de selâmlamaqtan çoq memnün. Soñki aktual adiselerni, Ukraina etrafında yüz bergenlerni sizlerge tarif etmege azırmız, em de soñki müim böyle uyarımlarımız sizler içün olacaqtır. Olarnıñ üzerinde de bir qaç laf aytmağa istey em Lenur ağa, em men. Aynı zamanda küçük böyle qaranlıq içerisinde güzel haberlerniñ olğanı da aytıp keçmege isteyim, zira birinci qırımtatar telekanalı ATR bu künden itibaren sputniklerge, yani uydularğa qayttı ve biz kene uydularda çalışmağa devam etemiz, sizlerge soñki aktual adislerni, Ukraina etrafında ve içerisinde işğalciler tarafından yapılğan zulüm ve adaletsizlikni tarif etmege azırmız. Biz başta bekim Refat ağanı, Refat ağa da Çubarov biznen bağdaymı şimdi baqsa sorañız. Men şimdi, Lenur, telefon açmağa tırışacağım Refat ağa Çubarovğa, Milliy Meclis reisimiz. O da, elbette ki, yüz bergen soñki adiseler etrafında sizlerge tarif etmege azır. Atta, bizge Refat ağa Çubarov Skypenen bağlandı, onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Cümlemizge. Siz Bağçasarayğa qayttıñız yoqsa? Men Meclisteyim. Yaqındır, köremiz arqada Bağçasaraynıñ mükemmel manzaralarını, amma, Refat ağa, şimdi çoqusılar. Kendi, kendi odamda olmayım da, çünki endi qaranlıq tüşken soñ, burada eşikler yanması mümkün degil de, o sebepten bu odamızda pencereler yoqtır da, o sebepten bu odamızda, bu odamıznı bilesiñiz, bu odamızda biz büyükelçileri qabul eteyik, digerlernen qonuşuyıq. İşte men de şimdi buradayım. Refat ağa, savaşnıñ sekizinci künü, Rusiyeniñ Ukrainağa saldırğanı ve ücüm etkeniniñ sekizinci künü. Bu sekizinci künde siziñ közlemleriñiz neden ibaret? Halqımızğa ne aytır ediñiz? Şimdi çoq büyük facia kete ve bunı hepisi yahşı köre, hepimizin közümizin ögünde bu hayatta yaşayıq. 24-nci saat beşlere yaqın Rusiyeniñ sıñırları tarafından işğal etilgen Qırım topraqtan Rusiye askerleri tanklarnen, askeriy arabalarnen, top ya da puşkalarnen işte esas Ukrainanıñ toprağına girdiler ve her bir taraftan aynı zamanda şeer, büyük şeerlerge Raketler raketler atakı oldı, raketlernen ataklar oldı, bombalar atıldı ve büyük şeerlerniñ içinde Kiyev, Jıtomir, Harkov, Odessa tarafları, Dnepr, işte cenk başlandı. Aslı cenk toqtamamıştı 2014-nci sene fevral ayında. Amma şimdi daa çoq genleşti ve söylediğim kibi bir kereden bütün Ukrainanıñ topraqlarına ücüm yapıldı, atak yapıldı. Ve añladığımıza köre, Rusiye yolbaşçılarınıñ niyetleri Ukrainanı bir-eki kün devamında kontrole almaya, amma becermediler. Şimdi savaşıñ yedi künü keçti, bir afta keçti, amma dersiñ ki, bir sene oldı. Çünki Ukrainada şimdi, deyim ki, facia, çoq adamlar öldürildi. Amma burada ne var ki, Ukraina milleti pek çoq birleşti. O qadar birleşti ki, ve er bir yerde rus askerlerine qarşılıq bermege tırışa ve bu qarşılıqlar tap Herson tarafından, işte, Donbass, Kiyevge kelincek er bir yerde qarşılıqlar bar. Çoq qısqadan böyle. Amma bazı bölgelerniñ işğal etilgeni haberlerini ne yazıq ki alamız. Elbette ki, Ukraina Silâlı quvetleri tarafından çoq ciddiy qarşılıq kösterile Rusiye işğalci devletke. Amma Herson bölgesini alacaq olsaq, anda bazı, demek, şeerlerniñ ve qasabalarnıñ işğal etilgeni haberleri alına. Mına Bu sekiz yıl içerisinde siziñ fikriñizce Ukraina ordusı ne qadar azırlıq kördi Rusiyeniñ olası saldırısına ve nitekim olğan bu saldırığa nasıl sizge körüne Ukrainanıñ qarşılığı? İşte becerdikleri qadar azırlıqlar kördiler, amma Rusiye qocaman bir devlet, Ukrainaya baqtığımız vaqıt ekonomikası da çoq büyük ve o sebepten şimdi burada eger siz yaşağan yerinde böyle çoq küçlü, ekonomik tarafından quvetli, askerlik taraftan daa çoq ziyade böyle büyük bir qomşuñız olduğu vaqıt, siz isteseñiz bütün hayatıñız azırlanıñız, amma o qomşuñız sizden büyük ola bilir. Burada başqa bir mesele. Bu ortadaki olğan meseleler cenknen çezilişi kerek yoqsa, añlaşmalarnen, körüşüvlernen Rusiye işte sekiz sene evelsi, 2014-te bütün dünyaya köstermişti, İstediğimi bildiğim kibi yapacağım ve birisinden aqıl tanışmacam ve kendimin bütün bu işte istediklerimi bildiğim kibi yerine ketirecem deyip, o vaqıt askerleri Qırıma gidirmişti. Elbette, sekiz sene evelsi Ukrainanıñ askerleri çoq, askerligi çoq zayıf edi. Şimdi öyle degil. Amma kene de Rusiyeniñ askerligine baqtığımız vaqıt, Ukraina askerliginiñ morali çoq büyük, yüksek. Duh, iradeleri bar. İradeleri bar, çünki kendi topraqlarını qorçalaylar. Rus askerlerde bu yoq. Amma rus askerli, Rusiye askerlikte devamlı çekinmeyip, yaş-yaş oğlanları alıp, mana bu savaşa bıraqması bar. Mana yarın şimdi Rusiye parlamentosınıñ toplantısı olacaq, Devlet duması, ve añladığımıza köre de olar da şimdi. Orada mobilizatsiya diyen işte qarar alacaqlar ve daa çoq ziyade oradaki Rusiyedeki çoq yaşağan halqların gençlerini alıp cenkke bıraqmağa azırlanalar. Mında böyle bir problem mevcut, Refat ağa, demek, Rusiye Qırımnı işğal ettikten soñra özüniñ, demek, federatsiyasınıñ subyekti olaraq ilân etti ve, demek, bu mobilizatsiyağa işğal etilgen Qırımda bulunğan Ukraina vatandaşları da mecburen kire. Ukraina vatandaşları derken, qırımtatarlar da mecburen bu orduğa çağırıla bile. Buna ne dersiñiz, qırımtatarlar bu kibi vaziyette, bizim oğlanlarımız, Ne yapmalı, angi şekilde davranmalı ki, Rusiye qırımtatarlarnı celp etmege tırışsa orduğa, Ukrainağa qarşı ateş açmaları içün? Şimdi bilesiñiz, oradaki insanlarımızın, qırımtatar milletimiz olsun, digerleri olsunlar, olarıñ yüzden 99-ı rus pasportlarınen, çünki mecburiy berildi bu pasaportlar, çünki rus pasaportını almasañ, orada yaşaması mümkün degil. Ve şimdi orada Rusiye o insanlarımızı kendi vatandaşları kibi köre de, ve kerçekten de şimdi bu künleri, bu aftaları çoq insanları orduda olğan, askerlikte olğan kişileri, erkekleri yeniden çağırdılar, dersin ki, işte böyle uçeniye ya da sborı, işte böyle vaqıt becek, amma oları aldatıp çoqsunu cenkke yolladılar. Çoq yazıqlar olsun, olarıñ içinde bizimkileri de barlar. Şimdi burada bir incelik bar, meni şimdi eger toqtatmañız da, men bunı bir añlatmağa tırışam. Buyurıñız. Çünki maña zor kele bu. Kerçekten de zor kele. Şimdi oradaki bazı arqadaşlar derler ki, burada seçmesi mümkün degil. Çünki eger seni mecburiy askerliğe aldıqları vaqıt barmasañ, cezası bar. Gerçekten de cezası bar o rusların qanunlarına köre. Şimdi bugünecek bizim genç yaşlarımızı ya da erkekleri böyle rus ordusına mecburiy aldıqları vaqıt biz qaç kere añlatmağa tırıştıq. İnsanlarda seçim bar. Seçecekler. Ya mecburiy olsa da rusların ordularına girip, oları Ukrainaya gönderecekler, esas Ukrainanıñ topraqlarına, ve olar ukrainleri öldürmege mecbur olacaqlar ya da oları orada öldürecekler. Öyle de ölüm, böyle de ölüm. Deycegim, rus ordusına şimdi mecburnen olsa da, amma varğan kişi, qırımtatarı, ya Ukrainada digerlerini öldürecek, ya da onı öldürecekler. Çoq acı böyle bir durum. Ve o zaman biz deyik ki, sizleri voyenkomatlarğa çağırdığımız vaqıt, men silâh almaycam qoluma deyip, böyle bir pozisyonda dururmız. Bazıları derler, ya nasıl? Ya o vaqıt meni türmeye bıraqacaqlar da, hapiske bıraqacaqlar, qapatacaqlar. Qapatacaqlar, eki sene verecekler. Eki sene sizi hapiske bıraqacaqlar. Amma eki sene hapiste olduğıñız vaqıt em birisini öldürmeyceksiñiz, em kendinizin canıñızı qurtaracaqsıñız. İşte böyle bir çoq zor, ağır seçim var orada. Ve bu tek qırımtatarlarğa degil, oradaki yaşağan ukrainlerge ve ruslarğa da öyle. Bazı insanlar öyle yapmaya başladılar. Men şimdi kendim de bir kişinin burada soyadını söylemeyim, belki sizler de söylemeñiz eger haberiñiz olsa, amma Qırımdan rus ordusına mecburiy böyle alıp cenkke qovergen kişilerden endi burada rus Ukraina orduları, Ukraina askerleriniñ qoluna tüşken kişiler bar. Ukraina askerleriniñ qoluna tüşken kişiler bar, olar Qırımda yaşaylar, ana-babalarını bileyik, kendilerini bilmesek, çünki genç insanlar. İşte, olarğa şimdi burada sual bar, ne keldi? Mecbur ettiler. Ya mecbur ettikleri vaqıt neçün silâğı qoluña aldıñ? Sen bizi öldürmeye keldiñ. Biz seni öldürmedik, biz seni yaqaladıq. Yaqaladıq, amma endi sen burada em azı 20 sene hapiste olacañ, çünki sen bizi öldürmeye keldiñ. İşte böyle durum. Añlaşıldı. Ve. Давайте, bu, Refat ağa, böyle sual bar. Bu peregovor meselesi şınçıq vot Zelenskiy Arahamiyanıñ yolladı, başqa mına Rustem Umerov da bar edi bu muşavereli, bu subetleşmege bu ruslarnen. Nasıl qararğa kelecekler siziñ körgeniñizge? Siziñ fikiriñiz bilmek isteyik. Ekinci raund artıq, amma. Ne olacaq? Ne bekleycemiz? Şimdi baqıñız, burada böyle, nasıl size söyleyim, şimdi biz facianıñ başındayız, daa ortası da degil. Maña bunı söylemeye çoq zor kele ve Putin ve Rusiye rehberleri şimdi kendi planlarını yerine ketirmege devam etecekler. Bunı bugün Frantsiyanıñ Cumhurbaşqanı Makron söyledi. Dedi ki, men onnen bir buçuq saat laf ettim ve añladığıma köre, Putin biz Kendimizin planımızdan, evelde yasağan planımızdan biz bir santimetr çetke çekilmeycek ve biz Ukrainanı devlet olaraq kendimizin kontrolümüze al, o kontrolümüze demey, dey ki, işte biz bu Ukrainanı askerliksiz, demilitarizatsiya, ve oradaki bu ekstremist radikallar denatsifikatsiya, işte mana bu eki düşüncelerimizi ya da planlaştırdığımızı yerine ketirecek. Söylemege istedim ki, şimdiki bu yapqan ucumlar, ataklar yarın öbür kün daa ziyade olacaq kibi körüne. Şimdi büyük-büyük şeerleri böyle yaqalaylar, er bir etraftaki yollarnı qapatıp, bu şeerleri işte böyle bir rusların istediğine ketirmek içün bombalacaqlar yahşı etip. Bu böyle körüne. Şimdi tünevin Harkovnı öyle yaptılar. Daa devam eteler. Mana bugün aqşam kene de Harkovnı başladılar. Herson şeeri üç künden berli yaqalanmış ve oraya endi orada yemekler bite, insanlarğa aşamağa endi biraz bulunması zor ola, insanların ilâcları yoq, bazı yerlerde elektrik, su kesildi. Şimdi Kiyevni böyle qapatmağa tırışalar. Bunı oña ketirmege isteyim ki, bunıñ etrafında körüşmeler kete, vstreçi, siz söyle, peregovorı. Muzakereler. Men buña körüşme deyim, çünki körüşeler, eki taraf kendileriniñ pozisyonlarını añlatalar, başlanğıç, başlanğıç pozisyonlarını. Rusların talaplarını epimiz yahşı bileyik, amma hatırlata bilirim. Qırım, Rusiye Rusiye bölgesi ve Rusiye toprağı olğanını Ukraina tanıyacaq ve hiç bir vaqıt Qırım meselesini kötermeycek, bu birincisi. Ekincisi, Ukraina devlet olaraq hiç bir vaqıt NATO üyesi olmaycaq. Deycegim, işte kendi askerleriñiznen qalacaqsıñız. Eger biz size bir şamar yandırmaya istesek, rat-rat yandırırıq. Ve üçüncisi, oradaki bütün milletçileri bizlerge temizlemege siz ruhset bereceksiñiz. Bu üçünci söylediğim, bu bizler içün. Oradaki bütün milletçileri, degenim, oradaki bütün Rusiyenen razı olmağan kişileri biz orada kendimiz temizlecek, dey Moskova. Deycegim, öldürecekler. İşte, böyle pozisyon. Ukrainanıñ tarafından Ukrainanıñ pozisyonu bombaları toqtatayıq, ateşi toqtatayıq, ateş keseyik, toqtatayıq ve ondan soñ añlaşmalarımıznı devam eteyik. Putin bu ateş toqtatmasına istemey. Putinniñ taktikası em körüşme, em atak. Körüşmelerde Ukrainanıñ pozisyonu bekledikleri kibi olmasına işte ezmeye istey. Ne qadar çoq onıñ planında, onıñ düşüncelerinde ne qadar çoq Ukrainanı ezse, o qadar tez Ukraina Moskova istediklerine razı olacaq. O sebepten şimdi men size ruslarnıñ pozisyonlarını söyledim ve Qırımnı keskinden keskin bular Ukraina tanıdığını isteyler. Evelden hatırlaysıñız, böyle başqa bir körüşüvlerde, tögerek masalarda ya da halqara teşkilâtlarda Rusiye Qırımnı aslı kötermez edi, dersiñ ki, Qırım yoqtır endi. Amma şimdi Ukrainada Rusiye çoq yahşı añlay ki, bütün bu facia Qırımdan başlandı. Qırımdan degil de, Qırımnı Moskova haqsız kendisine bağladığından. Ve bütün dünya bunı tanımadı ve tanımacaq. Ve o sebepten şimdi Rusiye Ukrainanıñ mecburiy olsa da razılığını istey. Ve Ukraina, eger ezilmiş Ukraina razı olıp da tamam, alıñız endi Qırımı dese, o vaqıt dünya deycek, tamam, Ukraina razı oldı, biz endi ne içün buña tireneyik? İşte bunı isteyler. Amma diger taraftan, şimdi Ukraina etrafında ve içerisinde yüz bergen bu vaziyet siziñ fikriñizce aksine, Ukrainanıñ tamamen territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesine yol aça bilemi? Zira şimdi köremiz, atta Ukrainağa destek bermegen ve ya Rusiyeden saqınğan bazı ülkeler bile, şu sırada Almaniya, artıq ciddiy ve sert şekilde Rusiyege davrana ve bundan evel red etken silâlarnı bile Ukrainağa bermege başladı. Yani şimdi bütün dünya Ukrainanı destekley ve Ukrainanıñ arqasında tura. Şimdi bu tamamen territorial bütünligimizniñ, şu sırada Qırımnıñ Ukrainağa qaytarılmasına yol aça bilemi? Böyle bir ümütler barmı? Şimdi kerçekten de eger bu dünya tarafından şimdi soñki bu aftalar içindeki destekler olmasa edi, Ukrainanıñ durumu daa çoq zor olacaq edi. Siz söylediñiz kibi, bütün dünya yardım etmege tırışa, amma bilesiñiz, çoq yardımların faydası kerekli zamanda olsa edi, o vaqıt onıñ faydası körüne. Amma siziñ eviñiz yandığı vaqıt 150 kilometrden, bilmeyim, oradan tsisternalarnen su ketirmesi, su kelincek eviñiz de yanıp biter. Men şimdi böyle çoq pessimistik söylemeye istemeyim, yoq, kerçekten de dünya şimdi hem Ukrainanı qorçalamağa tırışa, em aynı zamanda Rusiyeni düşürmeye çalışa. Çünki Rusiye bütün uluslararası ya da halqara halqara bütün printsipleri yıqtırdı, yoq etti, darmadağan alğa ketirdi ve o sebepten şimdi çoq yaptırımlar, sanktsiyalar. Şimdi Rusiyeniñ ekonomik durumu bir aydan soñ daa çoq, o qadar çoq böyle bir yaman, ağır olacaq ki, amma Rusiyeniñ bugünlerde işte askeriy ya da silâh potentsialı var ve Rusiyede şimdi, Rusiyeni şimdi bu duvarğa tikleyip, duvarğa yapıştırğan kibi şimdi dünya yaptı ve Rusiye şimdi aşıqa, aşıqtığı Ukrainanı tez-tez kontrolge almaya ve bu sebepten menim düşünceme daa çoq keskince ataklar olacaq. Şimdi Rusiye hiç ne gece, ne gündüz toqtamayıp, tez-tez Ukrainanı kontroline alsa, o vaqıt dünya biraz vazgeçer de bu sıq böyle Rusiyeni daa çoq sıqmağa ve biraz artqa çekilir deyip, böyle buların buların planları öyle. Amma dünya endi çekilmeycek. Ve dünya endi Rusiyeni soñu. böyle bir bilgili alğa ketirecek. Amma burada bizim içün bir mesele bar. Bizim o vaqıtecek nefeslerimiz yetişecek mi, biz nefes alıp olacaq mı, olmaycaq o zaman kelincek. İşte, er kün deñişikler bar. Men şimdi söylediğim yarın deñişe bilir. Burada em nesi qaflı yeri Rusiyeniñ nukleer silahı ya da atomnoye orujiye. Şimdi burada Putin çoq şantaj yapa. Ve bilesiñiz, dünya bu nukleer raketlerden ya da böyle silâ qullanmasından qorqa ve iç istemez, çünki böyle savaş çıqsa, dünya yoq olacaq, birisi qalmaycaq. İşte, böyle hepsi bir, hepisi böyle bir yere keldi. Bazıları deyler ki, mesele Ukrainada degil, mesele şimdi Ukrainanıñ toprağında Rusiye Amerikanen ya da Batı ülkelerinen savaş yapa. Böyle degil, arqadaşlar. Şimdi Rusiye etraflarını genleştirmeye ve kendisiniñ bu rus imperatorluğınıñ qoqusını, duyğusını yerine ketirmeye istey. Yarın ebirsi kün şimdi Ukrainayı kontrolü alsa, ondan soñ Baltik ülkeleri, Litva, Latviya, Estoniya, Ondan soñra Poloniya, Bulğaristan, bu gerçek planlar ve bunda birisi böyle yoq, öyle olmaz, Refat şaşmaladı demesinler. Bu Rusiyeni rehber eten kişiniñ qafasında böyle planlar bar. İşte o sebepten burada em dünya tirenişi kerek, Em de rus milleti de bir şeyleri düşünüşi kerek. Aslı, baqtığımız vaqıt çoq yazıq. Men burada Ukrainada bu videoları baqtığım vaqıt ya da yaqalanğan, yaqalanğan, teh, kogo vzâli v plen, bu askerleri baqtığım vaqıt ya da öldürilgen askerlerniñ fotolarını, yarısından yarısı bu etnik ruslar degil. Başqırtlar, Dagestandan, Buryatlar. Çeçenler, işte musulman halqlarından. Çoq yazıq. Ve soñ olaraq mına, Refat ağa, halqımızğa bu zor vaziyetlerde siz şahsen ne aytır ediñiz? Angi şekilde şimdi halq, qırımtatar halqı, Qırımda bulunğan vatandaşlarımız, semetdeşlerimiz davranmalı? Şimdi baqıñız, çünki Burada her bir şeyni söylemey olmam, amma bazı şeyleri añlatayım. Qırımtatar Milliy Meclisi ruslar tarafından yasaqlandı ve terroristik bir quruluş kibi olarnıñ qararı bar. Ve şimdi burada ruslar her bir yerni kontrol etkende temizlediklerinde birinciden kimi temizleycekler? Qırımtatar Milliy Meclis azalarını. Bazı arqadaşlarımıznıñ endi mahkeme qararları da bar. Bunı köz ögüne almaya kerek. Ekinciden, şimdi biz Ukraina devletiniñ ve Ukraina milletiniñ böyle çoq acı zamanı olğanında bu bizim işimiz degil demege haqqımız yoq. Ve o sebepten bizler burada becerdigimizi yapmağa tırışıyıq. Men burada çoq açıqlamalar yapmacam, amma birinciden Allah bizim semetdeşlerimizi, kimler şimdi daa çoq zurumda, men şimdi Meclis binasındayım, olar başqa yerde, olar kendilerini, devletimizi qorçalayıp, Qırımğa yol açılsın deyip, işte, savaşalar, savaş eteler. Alla oları qorçalasın. Arqadaşlarımızın digerleri şimdi Ukrainanıñ başqa bölgelerinde, olar da qollarından kelgenlerini yapmağa tırışalar. Şimdi yedi kün bu cenkte men burada diger arqadaşlarımnen, işte burada başladıq, Lvovda. böyle bir koordine yapmaq içün, koordine, koordine içün, insanların organize yapmaq içün böyle bir merkez orada qurduq. Ne sebepten? Çünki çoq semetdeşlerimiz, esas Ukrainadaki yaşağan semetdeşlerimiz balalarını qoluna alıp, ateşten qaçıp, şimdi bu Ukrainanıñ batı bölgelerine yol aldılar, Lvov, Çernovtsi, Ternopol taraflarına. Orada az insanlar bizimkileri, o, öyle yapan insanlar az degil ediler. Ve biz bunı duyduq, biz bunı duyduq, biz bunı aslı böyle olacağını añladıq ve 26-ncı künü fevralniñ savaşınıñ ekinci künü orada bir, işte deyim de, bir koordine merkezi yaptıq. Şimdi arqadaşlarımız orada er kün diger milletlernen beraber, amma bizimkileri ayrı bir programmamız bar, Türkiye devletinen añlaştıq ve insanlarımızın canını qurtarmaq içün Bu esas Ukrainadaki olğan, bu Dnepr, Odessa, Kiyev, Vinnitsa taraftan çıqqan insanlarımız. Çünki o insanlarımızın çoqusı rusların qalemlerinde, rusların cedvellerinde. Ve o insanlarğa şimdi olarnıñ canlarını qurtarmaq içün sıñırlardan oları keçirip, Türkiyede vaqıt necek, vaqıt necek orada yerleştirmege tırışıyıq. Ondan soñra, arqadaşlarımız, siz de söylediñiz, Mustafa ağamız, liderimiz, milletvekilimiz Rustem Umerov, işte olar bu körüşüvler, añlaşmalar da iştirak etmege yollarını bulunalar. Rustem Umerov, siz söylediğiniz kibi, bu körüşüvlerde iştirak ete. Meclis reisiniñ muavinleri, olar da Kiyevdeler, Ahtem Çiygoz, İlmi Umerov, diger arqadaşlarımız, söylediğim kibi, hepsini söylemeycem, kim ne yerde, olar da işte kendi vazifelerini yerine ketirmege davranalar. Amma, bunı qaytarıp söylemek isteyim, bu künleri durum er bir tarafa deñişe bilir. Şimdi Ukrainanıñ bütün yapqan talapları bu dünya, işte ülkeler tarafından ya da NATO diger qurulışları tarafından daa ziyade Ukrainağa yardım etmesi ve birinciden bu havanı qapatması, zakrıtiye neba, çünki rusların uçaqları Ukrainanıñ sıñırlarını geçip, büyük şeerleri uçaqlardan ve diger yerlerden raketlerden atak yapalar. Şimdi bu gögü gök qapatmaq deyler işte, gök qapatmaq, bunı çezilse bu dünya tarafından, belki de biraz durum biraz yımşaqlanır. Amma şimdi öyle daa körmeyik. Daa qaytıp söylemek isteyim, Ukraina milleti şimdi çoq birleşti. Elbette, eger dünyanıñ küçüni şimdi toplayıp Rusiyada yeniden, yeniden ataklar yapsa, seniñ iradeñ ne qadar çoq yüksek olsa da, amma silâhqa qarşı, demirge qarşı sen çoq şeyleri becermezsiñ. Amma iradesi olğan millet er vaqıt yenecek ve burada añlaşıldı ki, Ukraina şimdi kendisine gelecekte böyle bir körümli yerini, yerini şimdi azırla, azırlay bu, bu savaşta, isteyip de degil, kendisini qorçalayıp, bu devletiniñ keleceğini şimdi işte böyle bir planlaştıra diycem da. Sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Bizler bağlanıp, suallerimizge böyle cevap bergeniñiz içün Milliy Meclis reisi ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov bizle canlı bağda edi. Lenur ağa, men asıl da sizge de soramağa isteyim. Mına biz bu ordu meselesini laf ettik de, aqiqaten de işğal etilgen Qırımdan Rusiye işğalcileri şimdi orduğa mobilizatsiya ilân etken soñra qırımtatarlarnı da davet etkenini ögrendik. Bu mesele etrafında ne tüşünesiz? Asıl da halq bu meselede nasıl şekilde davranmalı? Baba-analar nasıl şekilde davranmalı? Dün laf etken edik bir dane qırımtatarnen, insannen, bir dane İfaçıq köyden bir dane qırımtatarımız. Tank bu marşqa kirgen edi, vot, Geniçesk rayonğa kirdi, anu, Herson vilâyette, i onı qoluna tutuldı, bizim Ukraina arbiy qoluna tuttı. Şunçik o. Esir aldı yani. Da, da, o apiste şunçik otura. I babasınen laf ettim. Bu ukraintsler dediler, vot, babasınıñ telefonını tapsañız, laf etiñiz. Laf ettim. Taptıq telefon, vot, Sebebi bu, ne sebepten o oturdı tankqa, silâhnen? Ne işi bar edi mında kirmege? Qaç kere ATR-de, i Meclis de söyledi, başqa insanlar da söylediler, Mustafağa qaç kere söyledi, kirmeñiz bu rus askerlikke, kirmeñiz, yapmañız bunı. Vot şinçik bugün Refat ağa birinci kere dedi, kerek olsa anda rus apiste oturıñız, amma da varıñız bu tanklarğa oturıp, bu gruzoviklerge oturıp bizge şinçik kelip de, bizni öldürecek olıp da, kirip, yapmañız bunı. Biz bir milletmiz, bir avuç milletmiz. Bu, aqılımğa da kirmey bu şeyler. Nas babaları, nas anaları bu balalarını östürgenler. Bütün, bütün dünya bizni qorçalay, bu Ukrainanı qorçalay. Bütün qırımtatarlar mında, olar milletçiler olğan mında, söyleyik sizge, yapmañız bunı. Bekleñiz bizni, biz mına uje körüne şinçik, Qırım uje vot uje qolumızda uje körüne. I bu balalarnı oturtalar tankqa i mında yollaylar. Napacasıñız soñ biz kirgen soñ? Nas betnen baqacasıñız başqalarğa? Biz mında da qırımtatarlar askerler çoq. Şinçik mına tank içinde Ukraina taraftan mına balalar var şinçik mından savaş yapalar ruslarnen. Olar da Herson vilâyetleriniñ içinde şinçik savaş eteler. Soñ nas baqacamız bir-birimizge? Vot, naz baqacasıñ sen o, babası, an, vot men soradım dün babasına, anası varmı? Naz anası doğul, vot, na anası doğdı bu, bu, bu insannı, bu özümizin milletimizge qarşı bu savaş yapacaq olğanını. Men añlap olamayım. Onıñ içün baqıñız, saqın sizge, biz çıqarap olamamız, vot aytacağım. Meclis de çıqarıp olamaz, Mustafağa da çıqarıp olamaz bu balanı. Apiste oturacaqlar bular mında. Onıñ içün daje, daje bellemeñiz, şto bizim qolumız yeter bu işni çıqarmağa. Yoq, biz daje parmağımıznı tiymeycemiz bu şeyge. Bu, bu biz, biz içün bu vapşe daje masqara degil, bu betimiz tökülgenday oldı. Vot men dün laf ettim bu insannen, men betim yoq oldı bu, vot bunen laf etkende. Özümni daje duymadım bu, ne qadar men özümni tuttım qolumda. Bu babası meni qoluma tüşken olsa, başqa mında laf eter edim. Mına baqıñız, sizden şunçı kerek, varmañız bu askerlikke, evde oturıñız, kerek olsa qaçıñız bir yerge, amma da kirmeñiz bu rus askerlikke. Napsañız yapıñız, kirmeñiz, saqın kirmeñiz. Onıñ içün mında şunçı biz tabur toplayıq, uje vzvod olaraq, rota olaraq mında şunçı çoqlaşamız mında. Naz olsa olsun, biz şimdiki mında epsimiz birleşip mında, meni tapıñız, telefonım çoqlarda bar, tapıñız, çaresini taparıq ya böyle toplaşmağa mında, silâh da bar, er şey bar. Yürek olğan insanlar şimdiki mında Kiyevke kelip mında olmaq kerekler biznen. Esli Kiyevke kelemaz, kelamasañız, başqa merkezlerde de bar, TRO degen, territorialnaya oborona bar, ZSU bar, kiriñiz anda. Şimdiki epsi insan, aqay kişi, On sekizden başlap altmışqa, altmışqa mobilizovanıy, episi pod rujyo degenden, episi silâh almaq kerek. Mına Lvov, Lvovqa barıp keldik, qız apaylarnı anda qaldırıp, anda da tatarlarnı topladıq, Refat ağa yoq edi, men laf ettim. Men de çoq añlap olamadım. Çoqları deyler, biz dindaşlar, biz dinnen oğraşqan insanlar, silâh almacamız. Mına Refat ağa sizge böyle söyledi bugün, ruslarğa bunı añlatıñız böyle, aytıñız. A bizge aytmañız böyle. Peyğamberimiz sallallahu ve sellem silâh qolunda tutan edi. Müfti qaç kere hutbalar yapqan edi, müfti. Bu satqın müfti degil, bu bizim müftimiz, qırımtatarlarnıñ müftisi. Qaç kere aytıldı. Vot, bizim zamanımız keldi şinçik. Qaç kere biz ayttıq, şto bu ruslarnen subetleşmem olmay, ruslar duşman, böyle-böyle degek, mına, şinçik mına açıldı bu pencere biz içün, bu yol açıldı. Onıñ içün epsimiz toplaşıp, mına, bizim bazı balamız Şamil var Dneprda, toplay, ifaçıq olsa da vzvod toplay, Ridvan var, Melitopol balaları, Dlâver var anda, er bir yer, Lvovda şinçik Kemal. Mına Kemalnı qaldırdıq anda. Endi baya iş qaynağan böyle bir balalar var Lvovta da. E, anda Lvovta da añlatmaq kerekmey, mında Kiyev, Kiyevke oqşağan kim qırımtatarlar böyle, böyle, vot biz qırımtatarlarmız, böyle bir tabur toplacaq olamız. Moment añlaylar, tak, qırımtatarlar tamam, napmaq kerek, bunı yahşı, bunı yahşı, tabur kerekim, vzvod kerekim, mında yazıq, silâh vereyhim. Vot, böyle şınçık oldı, böyle açıldı şınçık mına işlerimiz, yolumız açıldı. Onıñ içün bozmayıq onı. Allanıñ yolu bu. Bu evge yol şinçik. Mına köremiz, bu evge yol açıldı. Episi quvanğandırsıñız bu, anda oturıp, şta, uje beklep, beklep uje bezgendirsiñiz, amma da mına şinçik vaqıt keldi. Onıñ içün qollarımıznı böyle bir başqa yaramay şeylerge tıqmayıp, doğru bu Allanıñ sözünen beraber, inşallah, kirecemiz Qırımğa. Bunı aytacaq edim. ATR de mına siz içün çalışa, mına Gülsüm Kiyevde, başqa balalar da çalışqan insanlar, apaylarımıznı yolladıq şinçik, epsiler şinçik mına bu sağlam yerlerde, amma da biz özümiz çalışacamız siz içün. Başqa telekanallar, bütün telekanallar Ukrainanıñ, ukrainalar şinçik toplaştılar bir-birimiznen, birlik yaptıq. Mına körgendirsiñiz, bütün kün kösteremiz, beraber degen biz yazdıq, mı razım, bütün telekanallar şinçik çalışalar. Nege? Nege sizge añlatmaq içün, uruslarğa da añlatmaq içün, şto bular kirmesinler mın buraya, ölecekler mında. Bu kadırovtsıler, Çeçnâdan kelgen soyları da saqallarını böyle östürip da mında da qalacaqlar olar, episi. Onıñ içün qorqmañız, işimiz doğru, evde olacamız inşallah epsimiz, yaqında. Soñki haberler etrafında da şunı aytmağa ister edim, sayğılı arqadaşlar, Ukrainanıñ etrafında çatışmalar devam ete, hususan ciddiy vaziyet Kiyev etrafında, Kiyev vilâyetinde bazı şeerlerde, şu sırada Gostomel şeerine Ukraina ordusı şimdi bazı köy ve qasabalarını işğalden qurtarıp, şimdi areket etmege başladı ve anda, demek ki, şimdi çatışmalar devam ete. Aynı zamanda Sumı bölgesinde, Çernigov bölgesinde, Harkov vilâyetlerinde çoq ciddiy füze saldırıları yapıla Rusiye tarafından. Mariupolde şimdi ciddiy çatışmalar devam ete, atta Mariupolniñ dört tarafı sarılğanı haberlerini alamız. Herson vilâyetinde de çatışmalar devam ete ve Ukraina silâlı quvetleri Hersonnı azat etmek içün ve Herson bölgesinde işğalge oğrağan bazı köy ve qasabalarnı azat etmek içün şimdi kontratakağa keçkenini bildirdi Ukraina savunma ve güvenlik konseyiniñ başqanı Aleksey Danilov. Odesa merkezi ve Odesanıñ etrafında, bilesiñiz, Qara deñizde yerleşken şeer olğanı sebebinden Rusiyeniñ gemileri yaqınlaşqanı haberini aldıq, amma Ukraina siyasiy ve askeriy yöneticileriniñ Bu şu sırada Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskıynıñ aytqanına köre, soñ soñuna qadar kendi topraqlarını işğalden qurtarmaq ve tamamen Ukrainanıñ territorial bütünligini ğayrıdan tiklemek içün episi areketler yapılacaq. Şu sırada mına bir qaç daqqa evelsi haber keldi, Ukraina ve Rusiye arasında ötkerilgen muzakereler yekünlendi. Ukraina prezidenti ofisiniñ reisiniñ Mesleatçısı Mihail Podolâknıñ söylegenine köre, ne yazıq ki, Ukraina eyyeti bu muzakerelerden istegeni qadar qararlarnı alıp olamağan. Demek, qararlarnıñ alınması içün üçünci raund muzakereler olacaq eken ve faqat bazı şeerlerde yeşil koridornıñ meydanğa kelmesi etrafında bazı bir qararlarğa barılğan ve bazı böyle bir añlaşmalar bile olğan, dep ayttı Mihail Podolâk. Yani añlaşıla ki, temel sualler boyunca, şu sırada ateşkes suali boyunca, ne yazıq ki, bir muzakereler ve bu muzakerelerniñ neticelerine barılmadı. Şimdilik soñki haberler bundan ibaret, sayğılı arqadaşlar. Men soñ olaraq şunı aytmağa isteyim, elbette ki, er bir qaranlıqtan soñra aydınlıq kele ve şimdi Ukraina etrafında yüz bergen bu adisler, belki de, aksine, Bizim aqibetimizniñ parlaq olmasına bile yol aça bile. Ve men eminim, atta inanam ki, bir kün kelecek, bu studiyada sizlerni selâmlıp, selâmlap biz aytacaqmız ki, Ukraina qazandı, Rusiye mağlübiyetke oğradı ve biz Qırımğa qaytamız. Amin. Körüşkence, sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Нормально сказали? Нормально, супер. Видишь, экспромт. Комунальні служби героїчно працюють, і кожен працівник чи працівниця комунальних служб Чернігова також вони герої, вони виконують роботу і керівництво підприємств, і рядові співробітники. Місто переважно з водою, е, місто в місті вивозиться е, сміття регулярно, в місті є світло, е, міський.